Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah, wa la taj'alhu multabisan alaina fanadilla, waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qala al-mu'allif Al-Imam Hujjatul Islam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Mukhalafatul walidaini fi ta'allumi. Wa yajuzu al-mukhalafatu liwalidayhi fi ta'allum. Wa yajuzu al-mukhalafatu liwalidayhi fi ta'allumi. Dalam masalah belajar, morèd ollè bhidhâ bân rèng seppona. Maksudda bhidhâ kadhi napa? Qala fi Manba'il Adab, qila kullu ma la yu'manu minal halak ma'a jahlihi, fa talabu ilmihi fardhu ainin. Sesuatu sè ta' èkaonèng èlmona, ketika sesuatu nèka membuat bahaya dâ' ka sampèyan, maka nyarè èlmona nèka hokomma wajib. Wis, upama asolat nèka mon ètinggal bi' sampèyan mamaso' naraka, maka èlmona solat nèka wajib èsarè. Paham? Wis. La yajuzu tarkuhu wa in mana'a al-aba an talabihi. Walaupun dhâggi' ketika rèng seppona sampèyan alarang, maka nyarè èlmo nèka hokomma wajib, walaupun èlarang. Paham? Wis pèra' kakè ta' osa mondhuk, ta' osa, enjâ' kok mondhuk, kok. Mondhuk ta' arapa. Kèng ta' biayana. Maka pèra' wajib mondhuk. Walaupun bi' rèng seppona ta' èparèngaghi. Paham? Yes. Dalam urusan èlmo, maksa. Ta' toro' oca'an rèng seppo, ta' pa-napa. Bi' rèng seppo èsoro jhâ' mondhuk, èsoro maranto bhâi, sampèyan ghi' kenceng. Maka ollè maksa. Ollè maksa mondhuk, ghi? Yes. Anapa? Kan sampèyan ghi' ta' onèng pa-napa, kan? Èlmona bhâjâng, solat, bhuyu', zakat, nikah, ghi' ta' paham. Sedangkan nyarè èlmo nèka hokomma wajib. Maka ketika bertentangan bân rèng seppo, lebbi unggul sè kemma? Lebbi unggul wajib nyarè èlmo. Atoro' oca'an rèng seppo nèka wajib. Kèng bâdâ sè lebbi wajib. Napa? Nyarè èlmo. Maka ngala' sè wajib bâdâ. Sè lebbi wajib nèka napa? Thalabul ilmi. Paham? Yes. Sawa'un kana minal umuri al-i'tiqadiyyati ka ma'rifatis shani' wa sifatihi. Begitu juga dalam urusan keyakinan, maka sampèyan wajib nyarè èlmona. Akadhi ngaonèngè Ghustè Allah. Paham? Bân sesuatu sè wajib dâ' ka Ghustè Allah napa'an. Sè mohal dâ' Ghustè Allah napa'an. Sè bhenneng dâ' Ghustè Allah napa'an. Sè wajib dâ' ka para utusan napa. Sè mohal dâ' ka para utusan napa. Sè bhenneng dâ' ka para utusan napa. Nèka semuanya wajib èsarè. Paham? Wis, Cong, ta' osa ajhârraghi. Kakè la anu, wis la maranto bhâi. Sedangkan sampèyan ghi' ta' onèng masalah Pangèran, ta' onèng keyakinan. Maka sampèyan nèka wajib nyarè èlmo. Arapa? Ta' aponapa sampèyan bhidhâ bân rèng seppona. Wis. Wa minat tha'ati allati tata'allaqu bidh-dhahiri kat thaharati was sholati was shaumi wa ghairiha. Jhughân sampèyan wajib ajhâr èlmona kata'adân. Yakni napa? Kata'adân sè berhubungan kalabân bhâdhân. Contona akadhi ajhâr bhâjâng, ajhâr pasa, akadhi ajhâr zakat. Nèka merupakan kewajiban-kewajiban sè nampa'. Paham? Au mimma yata'allaqu minha bil badan, atau kewajiban-kewajiban, ketaatan-ketaatan sè berhubungan kalabân batin. Au mimma yata'allaqu minha bil batin, atau wajib ada sesuatu sè berhubungan kalabân ketaatanna batin. Kan niyati, akadhi niyat, wal ikhlasi, wat tawakkuli, was sabri, was syukri, wa ghairiha. Contona akadhi aniyat, ajhâr ikhlas, ajhâr tawakkul, ajhâr sabbhâr, ajhâr asokkor, bân semuanya sesuatu sè berhubungan kalabân batin wajib èsarè jhughân. Ajhâr èlmo tasawuf, paham? Ajhâr mabersè atè, ajhâr mabersè tèngka, nèka hokomma wajib. Paham, bhira? Yes. Wa minal ma'asi allati tata'allaqu bidzahir. Jhughân sampèyan parlo ajhâr maksiat-maksiat sè berhubungan kalabân èlmo, kalabân maksiat sè tampa'. Sè tampa' nèka contona akadhi kan nadhri bi syahwatin ila ajnabiyatin aw amradin. Nèngalè rèng binè' sè bânnè mahram hokomma dâ' remma. La èlmo nèka wajib ètèngè. Wajib èkaonèngè. Ketika onèng jhâ' kalako. Paham? Yes. Wal ghibati wa kulli ma ta'allaqu bil lisani wa kasyurbil khamri wa zina wa aklil haram wa riba wa dzalik. Ajhâr èlmona maksiat-maksiat sè nampa'. Contona polè akadhi arasanan. Contona polè sesuatu sè berhubungan bân lèsan, yakni arasanan, co-ngoco orèng, apèsowan, bân salaènna. Ngènom khomer, zina, adhâ'âr bhârâng haram, bhârâng riba, semuanya wajib èkaonèngè. Maksiat-maksiat nèka wajib èkaonèngè kabbhi. Tojjhuna untuk adhingghâl maksiat. Bânnè nyoba sampèyan. Au mimma yata'allaqu minha bil batin. Contona akadhi polè wajib ajhâr èlmo-èlmo maksiat sè berhubungan kalabân batin. Contona akadhi al-hasad, hasad, iri, sombong, riya, terro alem, jhubâ' panyangka dâ' ka orèng laèn. La, fa inna ma'rifata hadzihil asya' fardhu ainin. Ngaonèngè maksiat, ngaonèngè kawâjibhân, semua nèka hokomma fardhu ain, wajib èsarè. Paham? Wa yajibu 'alal mukallafi talabuha wa tahshiluha, wa illam ya'dzan lahu abawahu. Seorang santri nèka hokomma wajib ngaonèngè èlmo-èlmo sè hokomma fardhu ain. Maka, dhâggi' sampèyan ketika ada yang melarang, hatta rèng towana dhibi', nèka ta' pa-napa bi' sampèyan èlanggar. Paham? Mon sampèyan ghi' ta' onèng fardhu-fardhu ain, sampèyan pas èlarang bi' rèng seppo duwâ'ân, maka sampèyan ollè melanggar parèntana rèng seppo duwâ'ân. Anapa? Karena sampèyan ghi' ta' onèng èlmo-èlmo fardhu ain. Yes. Taqdimul aham minal ulumi. Dhinèng ka'dinto ajellassaghi maka adâ' sè palèng penting, maka adâ' sè palèng penting minal ulumi, dâri èlmo, bânnya'-bânnya' èlmo. Minal ulumi, dâri bânnya'-bânnya' èlmo. Wa yajibu bân wajib. Wa yajibu bân wajib. Alal muta'allimi atas santrè, ponapa ayyuqaddima maka adâ' fit ta'allumi è dâlem ajhâr. Atta fit ta'allumi è dâlem ajhâr al-ahamma, ajhâr al-ahamma dâ' ka sè palèng penting. Nyatana minal ulumi dâri bânnya'-bânnya' èlmo. Wa huwa dhinèng al-aham, wa huwa dhinèng al-aham as-sarfu panèka kètab nahwu, kètab saraf, wan nahwu bân kètab nahwu, wa ghairuhuma bân salaènna kaduwâna saraf nahwu. Ajhâr alat tartibi atas jhâlân tartib. Alat tartibi atas jhâlân tartib. Wa dzalika bân dhinèng ka'dissa'-ka'dissa' ayyuqaddima fit ta'allum, ayyuqaddima fit ta'allum, annal ulama'a, dâ' ka saongghuna ulama, Annal ulama, adâ' kasongghuna ulama, la yasiluna, ta' dâpa' pasèra ulama, ta' dâpa' maqasidahum, dâ' ka bânnya'-bânnya' sajjhâna ulama, nyatana minal ulumi, dâri bânnya'-bânnya' èlmo, illa bisababil alfadhi, kecuali kalabân onèng èlmo lafad. Illa bisababil alfadhi, kecuali sabâb onèng bânnya'-bânnya' èlmo lafad. Wal alfadhu, bân dhinèng bânnya'-bânnya' èlmo lafad, la tahsulu, panèka ta' bisa hasèl. La tahsulu, ta' bisa hasèl ponapa alfad, illa bihima, kecuali kalabân kaduwâna nahwu sorof. Illa bihima, kecuali kalabân kaduwâna èlmo nahwu sorof. Yes. Wa an Abdillah ibn al-Mubarak, bân ècarèta'aghi dâri Abdullah bin Mubarak, annahu, saongghuna Abdullah bin Mubarak, qala, adhâbu. Qala, adhâbu pasèra Abdullah bin Mubarak. Mata, matè. Abi, pasèra bapa' kaulâ. Mata, matè abi, pasèra bapa' kaulâ. Wa khallafa, bân adhingghâl warisan. Wa khallafa, bân adhingghâl warisan pasèra bapa'. Li, dâ' ka kaulâ, sittina alfan, sittina alfa dirhamin, dâ' ka 60.000 dirham. 60.000 dirham. Fa anfaqtu, maka ngangghuy pasèra kaulâ. Fa anfaqtu, maka ngangghuy pasèra kaulâ, minha, dâri 60, minha, dâri 60.000 dirham, ngangghuy salasina, dâ' ka 30, salasina, dâ' ka salasina alfa dirham, salasina alfa dirhamin, salasina alfi dirhamin, ngangghuy dâ' ka 30 dirham, fi ta'allumil fiqhi, è dâlem ajhâr èlmo fikih. Wa salasina, bân dâ' ka 30. Wa salasina, bân dâ' ka 30, apana alfa dirhamin, èbu dirhama. Wa salasina, bân dâ' ka 30, apana alfa dirhamin, èbu dirhama. Fi ta'allumin nahwi. È dâlem ajhâr èlmo nahwu wal adabi bân adab. È dâlem ajhâr èlmo nahwu wal adabi bân èlmo adab. Walaita bân, walaita pola-pola, alladzi, sè. Silana alladzi anfaqtu, sè ngangghuy pasèra kaulâ. Sè ngangghuy pasèra kaulâ, hu dâ' ka alladzi, fi ta'allumil fiqhi, è dâlem ajhâr èlmo fikih. Fi ta'allumil fiqhi, è dâlem ajhâr èlmo fikih. Anfaqtu panèka, anfaqtu, sè anafaqo pasèra kaulâ, sè ngangghuy pasèra kaulâ, hu dâ' ka alladzi, fi ta'allumin nahwi, è dâlem ajhâr èlmo nahwu, wal adabi, wal adab. Fa innan nasara, karana saongghuna neng orèng Nasrani. Fa innan nasara, karana saongghuna orèng Nasrani. Kafaru panèka dhâddhi kafir. Kafaru panèka kafir pasèra orèng Nasrani. Bitahrifi harfin, kalabân mengharkati sèttong huruf. Bitahrifi harfin, kalabân mengharkati sèttong huruf, wahidin, sè sèttong, min kitabillahi ta'ala, dâri kètab Ghustè Allah Ta'ala. Haitsu wajadu, è dâlem sakèrana nemmo pasèra Nasara. Haitsu wajadu, è dâlem sakèrana nemmo pasèra orèng Nasara. Fil Injil, è dâlem kitab Injil, maktuban, maktuban. Maktuban panèka ètolès, dâremma tolèsanna, "Inni anallahu waladtu Isa." Inni saongghuna kaulâ. Anallah, inni saongghuna kaulâ, ana teggessa kaulâ. Ana teggessa kaulâ. Ana teggessa dhinèng kaulâ Allah, panèka Allah. Waladtu panèka adhâddhiyâghi, waladtu panèka malahir pasèra kaulâ, malahir pasèra kaulâ Isa dâ' ka Isa, malahir pasèra kaulâ Isa dâ' ka Isa an Azra'a Batulin, dâri Azra. An Azra'a Batulin, dâri Azra Batul, ai munqati'atin, artèna dâri orèng sè pegghâ', dâri rèng binè' sè pegghâ', ai munqati'atin, dâri orèng sè binè', orèng binè' sè ta' bhuto, dâri apa? Ai munqati'atin, dâri orèng binè' sè ta' bhuto, ta' bhuto anil azwaji, dâri bânnya'-bânnya' lakè. Dâri bânnya'-bânnya' lakè. Bi tasydidi lamin, kalabân maca tasydid lam. Ropana waladtu, waladtu, malahir pasèra kaulâ. Faqara'u, maka maca pasèra orèng Nasara. Faqara'u, maka maca pasèra orèng Nasara. Maca ha dâ' ka lafat waladtu, èbâca bi takhfifiha kalabân tanpa tasydid lam. Bi takhfifiha kalabân tanpa maca tasydid lam. Fakafaru, maka kafir pasèra, fakafaru, maka kafir pasèra orèng Nasara. Fakafaru, maka kafir pasèra orèng Nasara. Wis, mangkèn ajhâr èlmo. Uru'na ajhâr èlmo ghi' ka'dinto ajhâr èlmo sè palèng penting. Wis. Wa yajibu 'alal muta'allimi ay yuqaddima fit ta'allumi al-ahamma minal ulumi. Seorang santri nèka hokomma wajib èlmo, wajib ajhâr èlmo sè palèng penting kaadâ'. Napa sè palèng penting bagi santrè? Èngghi ka'dinto nahwu, ajhâr èlmo sorof bân èlmona nahwu. Wa ghairuhuma 'alat tartib. Bân selain keduanya dengan cara berurutan. Jadi pertama santrè kèya, pertama sè palèng penting sè harus èkobâsaè èngghi ka'dinto èlmo nahwu bân sorof. Mon èlmo nahwuna mateng, messa, insyaallah sampèyan ghâmpang maham kètab, ghâmpang maca kètab. Sapanèka jhughân, mon nahwuna sampèyan rosak, sè hanya mubtada ta' apal, fa'il ta' apal, isim tasniyah ta' apal, la rosak nèka. Paham, ta' kèra bisa maham kètab, mon nèka ta' paham. Kaidah-kaidah nahwu sorof ta' paham, malarat, ya. Sè bisa maham kètab. Wa dzalika annal ulama'a la yasiluna maqasidahum minal ulumi illa bisababil alfaz. Orèng-orèng andi' èlmo nèka ta' bhâkal andi' èlmo kecuali andi' cara. Napa carana? Ajhâ andi' èlmo alat. Èlmo alat nèka napa? Èlmo ngaonèngè i'rabbhâ lafat. Ngaonèng bentu'en lafat, ngaonèng tarkibbhâ lafat. Carana napa ajhâr èlmo lafat nèka? Carana èngghi ka'dinto ajhâr èlmo nahwu sorof. Qoma Zaidun, Zaidun èbâca rofa, apa èbâca rofa, apa èbâca ngejjhir, apa èbâca dan, apa din, apa dun. Nèka carana, nèka èlmo nahwu. Paham? Èlmo nahwu alatnya. Èlmo sorof èbâca fa'ala yufa'alu taf'ilan, taf'alatan tif'alan, mufa'alan fahuwa mufa'ilun, wa dzaka mufa'alun, fa'ilatu fa'il, fa'ala yufa'ilu mufa'alatan, mufi'alan, mufi'alan fahuwa mufa'ilun, wa dzaka mufa'alun, fa'ilatu fa'il, mufa'alun, mufa'al. Mon ta' apal nèka sampèyan rosak. Seorang alim ta' bisa onèng Nèka èbâca rofa', nèka bentu'en isim tasniyah, nèka bentu'en masdar, nèka bentu'en isim fa'il, isim maf'ul, isim alat, isim zaman, isim makan, ta' bhâkal onèng kecuali mendalami lèbât ilmu nahwu bân sorof. Mangkana, jhâ' dâ-mahadâ mon ta' orèng onèng ilmu nahwu, ta' onèng sorof, ta' apal nahwu, ta' apal sorof, pas dâ' mangadâ. Ajhâ' ghi, jhâ' dâ' mangadâ neng budi bhâi. Yes. Wa an Abdillah bin Mubarak annahu qala, "Mata abi wa khallafa 60.000 dirhamin." Abdullah bin Mubarak acarèta, dâ' remma, rèng seppo dhân kaulâ sèdhâ. Wal adab. Sè 60 dirham nèka, 60 dirham, mon sadirham nèka mangkèn nèka sanapa? Sekitar 4.000. Atau mon è kurs 25.464 rupiah. Yes. Dhâddhi, saparona 135.000-na èangghuy ajhâr untuk fikih, 135.000 dirham nèka, mon mangkèn, 135.000 nèka mon mangkèn pola 150 jutana. Iki dâri 60 dirham èbâgi saparo. Saparona èangghuy untuk ajhâr èlmo fikih, saparona 30 dirham èangghuy ajhâr èlmo adab bân èlmo apa? Èlmo nahwu, èlmo sorof. Yes. 30 dirham èangghuy ajhâr èlmo fikih, 30 dirham èangghuy ajhâr èlmo nahwu sorof bân adab. Wa laita alladzi anfaqtuhu fi ta'allumil fiqhi anfaqtuhu fi ta'allumin nahwi wal adab. Dhâddhi, sè 30 dirham nèka èpafokus ajhâr èlmo nahwu, sè 30 dirham èpafokus ajhâr nahwu sorof adab. Ta' èbur-campur. Paham? Wis. Fa innan nasara kafaru. Orèng kafir nèka, orèng Nasrani, orèng Kristen nèka dhâddhi kafir karena sala sèttong. Sala sèttong huruf. Apa sè sala? Orèng kafir nèka nemmo è dâlem kitab Injil tolèsan waw, lam, dal, ta. Aslina bâca'anna nèka wallattu. Wallattu nèka Ghustè Allah adhâbu, wallattu è dâlem kitab Injil, wallattu. Engko' malahir Isa tanpa bapa'. Paham? Sedangkan bi' orèng kafir è dâlem kitab Injil jiyâ èbâca waladtu. Ngalahirraghi sèngko'. Allah Ta'ala èncan rèng Kristen, èncan rèng Nasrani, waladtu, ngalahirraghi sèngko'. È dâlem kitab Injil jiyâ èbâca waladtu, ngalahirraghi sèngko'. Allah Ta'ala ngalahirraghi. Aslina bâca'an è dâlem kitab Injil jiyâ wallattu, lamma tasydid. Tapè bi' orèng Kristen, bi' orèng Nasara, èbâca waladtu. Allah Ta'ala ngalahirraghi. Bhidhâ napa ta' bhidhâ? Bhidhâ. Wallattu nèka artèna Allah Ta'ala malahir Nabi Isa tanpa bapa'. Paham? Tetapi bi' orèng Kristen èbâca, "Waladtu, ngalahirraghi sèngko' Isa dâ' ka Nabi Isa." Maka timbul napa? Neng Kristen nèka timbul akidah Trinitas. Allah dâ' ka Nabi Isa. Sedangkan Allah dhibi' è dâlem Al-Qur'an, "Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad." Allah Ta'ala nèka ta' ngalahirraghi, jhughân ta' èlahirraghi. Paham? Jadi, kesalahan orèng kafir, orèng Nasrani nèka hanya sebab kesalahan huruf. Sèttong ta' ètasydid, sèttong ètasydid. Bisa aobâ makna. Paham? Mangkana ajhâr ilmu nahwu sorof, sè aobâ fa'ula atau fa'ala, fi'ila èobâ dhamma, pas ain fi'il baca kasro, sè asalla fa'ala alako, maka mon èobâ fu'ila, èkalako. Nèka fungsina ilmu nahwu sorof. Kènto. Lha, orèng kafir, orèng Nasrani nèka dhâddhi kafir sabâb sala maca sèttong huruf. Maka ilmu nahwu sorof nèka penting, paham? Karena setiap aobâ sahuruf, aobâ makna. Wis. Mangkana padahal maca nahwu sorof mangkèn jhâ' kèdhing. Wis. Iyâ la èdhâbuwâghi, ponapa dhâbu? An-nahwu zainun lil fata, yukramu bihi haitsu ata, faman lam ya'rifin nahwa, falam ya'rif an-nahwa, fawajibun an yaskuta. An-nahwu dhinèng ilmu nahwu, an-nahwu dhinèng ilmu nahwu, zainun panèka perhiasan, zainun panèka perhiasan, lil fata, è ka'dinto na'-kana' ngodâ. Yukramu, èmolja'aghi pasèra fata. Yukramu, èmolja'aghi bihi, pasèra al-fata, bihi sabâb nahwu, haitsu ata, è dhâlem nalèkana nèkanè pasèra. Haitsu ata, è dhâlem nalèkana nèkanè pasèra al-fata. Faman, maka dhinèng pasèra orèng. Lam ya'rif, sè ta' ngartè pasèra orèng. Ta' ngartè an-nahwa dâ' ka ilmu nahwu, fawajibun, maka wajib. Fawajibun, maka wajib. Pasèra man wajib. Ayyaskuta, dâ' ka kodhu fawajibun. Maka wajib, fa'il bânnè bânnè. Fawajibun, maka wajib ayyaskuta, ponapa kodhu neng-enneng. Dingkem. Ayyaskuta, ponapa kodhu neng-enneng pasèra man. Wa ya'khudhu, bân ngala' pasèra santrè, min kulli ilmin, dâri sabbhân-sabbhân ilmu, ahsana, dâ' ka sè palèng bhâghus, sè palèng bhâghus. Ponapa ilmu, hu dâ' ka santrè, wa arsyada, bân ngala' ilmu sè palèng noduwâghi hu dâ' ka santrè. Sè palèng noduwâghi hu dâ' ka santrè. Ai ma yursyidu. Tegghessa ilmu, yursyidu sè anoduwâghi ponapa ma, noduwâghi shahibahu dâ' ka orèng sè andi' ilmu. Ila sirati, anoduwâghi ila sirati dâ' ka jhâlân al-mustaqimi sè loros. Contona ilmu kal fikhi, akadhi ilmu fikih, wal hadis bân ilmu hadis, wat tafsir bân ilmu tafsir. Nyatana minal ulumi, dâri bânnya'-bânnya' ilmu, asy-syar'iyyati, sè bângsa syarè'at. Was sarfi bân ilmu sarraf, wan nahwi bân ilmu nahwu, wal ma'ani bân ilmu ma'ani, wal ma'ani bân ilmu ma'ani fil ulum, è dâlem bânnya'-bânnya' ilmu, al-arabiyyati, sè bângsa ilmu Arab, al-arabiyyati, sè bângsa ilmu Arab. An-nahwu zainun lil fata. Yukramu bihi haitsu ata. Ilmu nahwu nèka merupakan hiasan bagi na'-kana' ngodâ. Yukramu bihi haitsu ata. Ketika na'-kana' ngodâ nèka andi' ilmu nahwu, maka hidupnya akan mulia. Faman lam ya'rif an-nahwa, fawajibun an yaskuta. Mon orèng ta' ngartè ilmu nahwu, ta' ngartè ilmu alat, maka wajib neng-enneng, jhâ' mè-rammè. Jhâ' ngadâ' abhânta. Paham? Jhâ' dâl mangandal nyambi kitab konèng sè cè' jâ-rajâna. Nyambi jârmiyah ghâllu adâ'. Paham? Neng-enneng mon ta' onèng ilmu nahwu, mon ta' ajhâr ilmu nahwu, jhâ' ngadâ'. Paham, ya, Bang? Wah, ya, makaya apa nang kelas tèngghi nyambi kitab I'anatul Thalibin, 7 juz. Soro ngapallaghi mubtada, ta' paham. Tanya'aghi fa'il, ta' paham. Tanya'aghi tandhâ rafa'an isim mufrad, ta' paham. Nyambi kitab, ya, ya, rajâ. Ajhâr neng-enneng. Wajibun an yaskuta. Wajib neng-enneng, jhâ' mè-rammè. Jhâ' ngadâ', jhâ' nyabânta. Paham? Wa ya'khudhu min kulli ilmin ahsanahu wa arsyadahu. Wajib seorang santri nèka ajhâr ilmu sè palèng penting kadhâ'. Ajhâr ilmu sè palèng penting, bân ajhâr ilmu sè palèng mabhâghus, bân palèng anoduwâghi dâ' ka abâ', anoduwâghi dâ' ka napa? Anoduwâghi dâ' ka jhâlân sè bhendher. Yes. Contona, apa sè palèng wajib, sè palèng mabhâghus dâ' ka thalibul ilmi? Ajhâr ilmu fikih, ajhâr ilmu wudu kadhâ', rukunna sholat, rikas, bab zakat, bab jual beli, bab mon-manemmo dâ' remma, mon atokar dâ' remma hokomma, bab jual beli, ajhâr bab nikah, nèka kadhâ'. Sè palèng penting, ghi, ajhâr ilmu fikih, ajhâr ilmu hadis, ilmu tafsir, ilmu-ilmu syariat. Ollè contona akadhi wajib ajhâr ilmu sorof, nahwu, bân ilmu ma'ani, semuanya ilmu-ilmu sè berhubungan kalabân ilmu Arabiyah. Paham? Wis. Qala, ini kan, ada kitab baru, ada kitab sè nahwu, nulis an-nahwu zainun lil fata, yukramu bihi haitsu ata. Ini semangat nih ya, ngajar nahwu. Paham? Wis. Wa qala, bân adhâbu pasèra Asy-Syafi'i, Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala. Innamal ilmu, angèng pastèna dhinèng ilmu. Innamal ilmu, angèng pastèna dhinèng ilmu. Mani'u ghawrihi, panèka pencegah tertibuna santrè, pencegah tertibuna santrè. Mani'u ghawrihi, panèka pencegah tertibuna santrè. Fakhudhu, maka ngala' pasèra santrè. Fakhudhu, maka ngala' pasèra sampèyan kabbhi santrè. Ngala' min kulli ilmin, dâri sabbhân-sabbhân ilmu. Ahsana, sè mabhâghus ponapa ilmu, hu dâ' ka santrè. Wa yaktubu, bân nolès pasèra santrè. Wa yastafidu, bân ngala' manfaat pasèra santrè. Wa yastafidu, bân ngala' manfaat pasèra santrè. Wa yatlubu, bân nyarè pasèra santrè. Min kulli fannin, dâri sabbhân-sabbhân pelajaran. Min kulli fannin, dâri sabbhân-sabbhân pelajaran. Nasiban, ngala' dâ' kabâgiyân, kafiyan sè nyokobhi. Ponapa nasib? Kafiyan sè nyokobhi ponapa nasib? Nyokobhi ghaira zaidin, kalabân tanpa nambâ. Ghaira zaidin, kalabân tanpa tambâ'ân, ala qadril hajati, atas kadar kebutuhan. Ala qadril hajati, atas kadar kebutuhan. Fa inna tafannuna, karena saongghuna multifat. Fa inna tafannuna, karena saongghuna multifat, lazimun, panèka wajib. Lazimun, panèka wajib, bil ilmi, kanti ilmu. Walidzalik, maka karena ka'dissa, inna tafannun, karena saongghuna ka'dissa inna tafannun, qila èdhâbuwâghi. Èdhâbuwâghi man, dhinèng pasèra orèng. Thalaba, panèka lamon nyarè pasèra man, Allah, dâ' ka Allah Ta'ala, bi ilmil kalami, kalabân ilmu akidah tauhid, bi ilmil kalami, kalabân ilmu akidah tauhid, wahdahu, halè kadhibin ilmu kalam, wahdahu, halè kadhibin ilmu kalam, yasiru, maka dhâddhi pasèra man, oh, yasiru, maka dhâddhi pasèra man, zindiqan, dhâddhi panèka kafir zindiq. Zindiqan, panèka kafir zindiq. Wa man, bân dhinèng pasèra orèng. Thalaba, panèka lamon nyarè pasèra man, Allah, dâ' Ghustè Allah. Allah, nyarè Allah, bizuhdi, kalabân ilmu zuhud. Bizuhdi, kalabân ilmu zuhud. Wahdahu, halè kadhibin zuhud. Wahdahu, halè kadhibin ilmu zuhud. Ghaira muqarinin, kalabân tanpa abhârengan. Ghaira muqarinin, kalabân tanpa abhârengan, abhârengan lil ilmi, dâ' ka ilmu. Irtakaba, maka apo-tompo. Irtakaba, maka apo-tompo al bid'ah, maka apo-nompo ponapa ilmu zuhud, nompo al bid'ata, dâ' ka bid'ah. Al bid'ata, dâ' ka bid'ah. Wa man, bân dhinèng pasèra orèng. Thalaba, sè nyarè pasèra man, Allah, dâ' Ghustè Allah Ta'ala. Bil fiqhi, kalabân ilmu fikih, nyarè Ghustè Allah bil fiqhi, kalabân ilmu fikih, wahdahu, halè kadhibin fikih, wahdahu, halè kadhibin fikih, shara, maka dhâddhi pasèra man, fasiqan, panèka orèng fasik. Fasiqan, panèka orèng fasik. Wa man, bân dhinèng pasèra orèng, tafannana, sè multifan pasèra man, tafannana, sè multifan pasèra man, takhallasa, maka salamet pasèra man, takhallasa, maka salamet pasèra man, min kulli dzalika, dâri ka'dissa-ka'dissa zindiq, bid'ah, fasik. Zindiq, bid'ah, fasik. Wis. Imam Syafi'i adhâbu. Kadhi napa dhâbuna Imam Syafi'i? "Innamal ilmu mani'u ghawrihi." "Innamal ilmu mani'u ghawrihi." Imam Syafi'i adhâbu, èlmo nèka dhâddhi panghalangnga santrè. Panghalang dhâri napa? Dhâri ponapa sè membuat bahaya dâ' ka santrè. "Fakhudhu min kulli ilmin ahsanahu wa yaktubu wa yastafidu wa yatlubu min kulli fannin nasiban kafiyan ghaira zaidin ala qadril hajah." Seorang santri nèka wajib ajhâr èlmo sè palèng penting, wajib ajhâr èlmo sè palèng aberri' manfaat, ajhâr èlmo sè palèng aberri' kasalameddhân. Bân wajib bagi santrè ajhâr èlmo nèka kalabân kadhâr kabhutowanna. Jhâ' lebbi, jhâ' korang. Arapa? "Fa inna tafannuna lazimun lil ilmi." Seorang santrè wajib hokomma multifan. Multifan nèka ajhâr èlmo nahwu bisa, sorof bisa, tauhid bisa, èlmo akidah bisa, èlmo kalam bisa, èlmo tafsir bisa, èlmo hadis bisa. Nèka santrè wajib hokomma nèka. Dâremma carana ta'? Èngghi mondhuk ka pondhuk sè komplit. Nga' Lirboyo, Sidogiri, Polosong, Sarang, kan lengkap. Walidzalik qila man talaballaha ta'ala bi ilmil kalam wahdahu yasiru zindiqan. Maka bâdâ sèttong dhâbu dhâri ulama, orèng sè nyarè Ghustè Allah ngangghuy èlmo akidah tok, maka dhâddhina dhâddhi zindik, kafir zindik dhâggi'. Kafir zindik. Orèng sè nyarè Ghustè Allah ngangghuy èlmo zuhud tok, èlmo tasawuf tok, maka dhâddhina orèng nèka dhâddhi nompo' parkara bid'ah. Bid'ah nèka sesuatu sè ta' èkalako bân èlarang bi' Rasulullah. Paham? Yes. Wa man talaballaha ta'ala, orèng sè nyarè Ghustè Allah kalabân ngangghuy èlmo fikih tok, maka orèng nèka dhâddhina dhâddhi fasik. Wa man tafannana takhallasa min kulli dzalik. Mon orèng multi talent, multifan, èlmona la mumpuni, kabbhi onèng èlmo. Multifan, maka orèng nèka bhâkal salamet dhâri napa? Dhâri zindik, dhâri fasik, dhâri bid'ah. Mangkana orèng maksudnya nyarè Ghustè Allah dhâri apa? Ma'rifatullah, onèng dâ' ka Ghustè Allah. Carana kennal dâ' Ghustè Allah nèka kodhu ngangghuy èlmo kalam, abhâreng èlmo zuhud, abhâreng èlmo fikih. Ta' ollè ngennal Allah nèka coma ngangghuy èlmo kalam tok. Dhâddhi kodhu abhârengan èlmo fikih, èlmo kalam, èlmo zuhud, èlmo tasawuf nèka wajib abhâreng tello' nèka. Paham, ghi? Yes. Ightinamul waqti, ngala' ontong dhâri bâkto. Ightinamul waqti, ngala' ontong dhâri bâkto. Ngala' ontong dhâri bâkto. Wajibu bân wajib. Wajibu bân wajib alal muta'allimi atas santrè. Alal muta'allimi atas santrè, ponapa ayyakuna kodhu bâdâ pasèra santrè, mustafidan panèka ngala' manfaat, ngala' faèdah. Mustafidan panèka orèng sè ngala' faèdah. Orèng sè ngala' faèdah fi kulli waqtin, è dâlem sabbhân bâkto. Hatta yahsula, saèngghâ hasèl. Hatta yahsula, saèngghâ hasèl. Lahu manfaat èkaandi santrè. Lahu manfaat èkaandi santrè. Al-fadlu, hasèl al-fadlu ponapa kautamaan. Wa ayyakuna bân kodhu bâdâ. Ma'ahu, è dâlem sartana santrè. Ma'ahu panèka tetep è dâlem sartana santrè fi kulli waqtin, è dâlem sabbhân-sabbhân bâkto. Ponapa sè bâdâ? Mihbaratun, bolpen. Mihbaratun, bolpen. Hatta yaktuba, saèngghâ bisa nolès. Ya, hatta yaktuba, saèngghâ bisa nolès pasèra santrè. Ma dâ' ka èlmo, silanama sami'a sè mèreng pasèra santrè, hu dâ' ka ma. Nyatana minal fawaidi, dhâri bânnya'-bânnya' faèdah. Walidzalik, bân karana ka'dissa'-ka'dissa' an yakuna ma'ahu mihbar. Walidzalik, bân karana ka'dissa'-ka'dissa' an yakuna ma'ahu mihbar, qila èdhâbuwâghi, ponapa dhâbu, man hafidha, man dhinèng pasèra orèng, hafidha panèka lamun ajâgâ pasèra man, farra maka tettep, farra maka bhâkal buru, farra maka bhâkal buru pasèra man. Wa man bân dhinèng pasèra orèng, kataba panèka lamun nolès pasèra man, qarra maka tettep pasèra man. Qarra maka tettep pasèra man. Wa man bân dhinèng pasèra orèng, kataba panèka lamun nolès pasèra man, qarra maka tettep pasèra man. Wa qila bân èdhâbuwâghi ponapa dhâbu, ahsanul ilmi dhinèng palèng bhâghus èlmo. Ahsanul ilmi dhinèng palèng bhâghus èlmo, ma panèka èlmo. Ma panèka èlmo yuhfadhu sè èapallaghi, yuhfadhu sè èjâgâ, sè èjâgâ atau sè èapallaghi, ponapa ma èapallaghi min afwahir rijali, dan dari banyak-banyak lèsanna ahli hadis. Min afwahir rijali, dari banyak-banyak lèsanna ahli hadis. Li'annahum, karana ar-rijal. Li'annahum, karana saongghuna ar-rijal, yahfadhuna panèka ajâgâ pasèra ar-rijal. Ahsana ma, dâ' ka palèng bhâghussa parkara. Dâ' ka palèng bhâghussa parkara. Sèlana ma yasma'una sè ngèdhing, sè mèreng pasèra ar-rijal. Yahfadhuna sè mèreng pasèra ar-rijal. Wa yaquluna bân adhâbu pasèra ar-rijal. Wa yaquluna bân adhâbu pasèra ar-rijal. Ahsana ma, dâ' ka palèng bhâghussa parkara. Yahfadhuna sè ajâgâ pasèra ar-rijal. Yahfadhuna sè ajâgâ pasèra ar-rijal. Wis, mangkèn judulla Igtinamul Waqti. Ngala' ontong dâri bâkto. Wis, wa yajibu 'alal muta'allimi an yakuna mustafidan fi kulli waqtin hatta yahsula lahu al-fadlu. Wajib, jadi ini ada. Wajib hukumnya bagi seorang murid, bagi seorang santri untuk selalu memanfaatkan waktunya dengan baik, sehingga setiap waktunya, setiap menitnya, setiap detiknya bisa ngasèllaghi ilmu. Sehingga bisa ngala' manfaat dari ilmu. Wa ayyakuna, sè nomor dua, wa ayyakuna ma'ahu fi kulli waqtin mihbaratun hatta yaktuba ma sami'ahu minal fawaid. Wajib hukumnya juga sè nomor dua, bagi seorang santri nèka selalu asadia bolpen. Saèngghâ bisa nolès napa-napa sè èkèdhing. Paham? Makana wajib seorang santri nèka asadia bolpen sabâ' neng saghâ. Paham, ngghi? Walidzalik, man hafidha farra wa man kataba qarra. Ada pepatah mengatakan, orèng sè ajâgâ maka bhâkal buru. Sesuatu sè èjâgâ maka bhâkal buru. Alhamdulillah. Man hafidha farra. Maksudnya dalam ilmu sè èapallaghi nèka cepet èlang. Paham? Wa man kataba farra. Tetapi ilmu sè ètolès nèka ta' bhâkal èlang. Paham? Jadi ilmu itu dihafal sekaligus dicatat. Paham? Wa qila ahsanul ilmi ma yuhfadhu min afwahir rijal. Sapanèka jhughân bâdâ sèttong dhâbu sapanèka. Orèng palèng bhâghussa ilmu nèka ilmu sè èapallaghi. Bâdâ dhâbu ilmu sè bhâghus nèka ilmu sè èapallaghi. Anapa? Li'annahum yahfadhun ahsana ma yasma'un. Karena orèng-orèng nèka ngapallaghi ajâgâ sesuatu sè èkèdhing. Ghuruna kan mangkèn parappa'na viral bâdâ imam Mesir kèsa, imam tarawih nèka buta. Tapè apal Quran. Anapa mè' ta' ngangghuy tolès sè buta? Ha. Mangkana dia itu metode belajarnya ngèdingngaghi dari ghuruna. Ada satu guru sè memang betul-betul terro morèdda apal Quran. Morèdda buta. Ya terus, èapallaghi, èkoca'aghi saèngghâ morèdda ngèdhing. Jadi buta ta' ngèdhing. Ngèdhing, ketika ngèdhing terros èapallaghi. Ya, tanpa menulis. nulis, bisa ajâgâ. Paham? Bisa jâgâ, bisa jâgâ ilmu. Wa yaquluna ahsana ma yahfadun. Mereka orang-orang yang tadi hanya mengandalkan apa? Hafalan. Mereka berucap menggunakan hafalannya. Paham? Jadi, ada demonstrasi Al-Miftah, Amsulati, itu, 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 itu. Nèka berdasarkan apa? Hafalan. Paham? Tetapi pada dasarnya, sè palèng cocok untuk zaman mangkèn nèka èngghi pertama, ètolès bân èapallaghi. Paham? Jadi, nèka memaparkan dua metode sè sama-sama manfaat. Jhân sèttonga utama èapallaghi, jhân sèttonga utama ètolès. Dua-duanya sama-sama utama. Sè lebih bagus, ètolès pas èapallaghi. Mangkana santrè ta' ollè pegghâ' dâri polpen. Ta' ollè pegghâ' dâri polpen. Nolès terros. Arapa? Ketika bâdâ polpen, ketika bâdâ manfaat, ketika bâdâ hikmah, ètolès. Ghâbây status, ghâbây status, ghâbây status. Akhirnya cekak. Paham? Yes. Jadi, santri nèka harus selalu menggunakan waktunya sebaik mungkin untuk menghasilkan ilmu. Wis. Man talabil ilmi. Ay hadha mannu talabil ilmi. Ini kenapa? Judul mannu ini. Wala yuridu bân ta' berpaling al-muta'allimu pasèra santrè. Wala yuridu bân ta' ollè berpaling al-muta'allimu pasèra santrè anil ilmi dâri ilmu, wa ta'allumi bân belajar. Idza lam yu'athir, è dâlem nalèkana ta' ngalabâdhi. Idza lam yu'athir, è dâlem ta' ngalabâdhi fi qalbihi, è dâlem atèna santrè, ta' ngalabâdhi syai'un, manabi sèttong-sèttong, minal ilmi, dâri ilmu. Minal ilmi, dâri ilmu. Fa innal ilma, karana saongghuna ilmu, idza dakhala, è dâlem nalèkana maso', ponapa ilmu, as-sam'a dâ' ka pangèdingan, as-sam'a dâ' ka pangèdingan, nafa'a maka aberri' manfaat ponapa ilmu, hu dâ' ka santrè. Yauman è dâlem sèttong arè. Yauman è dâlem sèttong arè. Wa kadza bân akadhi ka'dissa nafa'ahu, amila, maka ngamallaghi pasèra santrè, amila, maka ngamallaghi pasèra santrè, bima kalabân ilmu, bima kalabân ilmu, alima sè ngartè pasèra, alima sè ngartè pasèra santrè, wa lam yatruk bân ta' bhâkal atèngghâl, wa lam yatruk bân ta' bhâkal atèngghâl pasèra santrè, hu dâ' ka ilmu. Kama qala akadhi ollèna adhâbu an-Nabi pasèra Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ma la yudraku kulluhu la yutraku kulluhu. Ma dhinèng parkara. Ma dhinèng parkara la yudraku sè ta' èkaollè. La yudraku sè ta' èkaollè kulluhu ponapa sakabbhiyânna ma, ponapa sakabbhiyânna ma, la yutraku maka ta' atèngghâl. La yutraku ta' ètèngghâl, maka ta' ètèngghâl. La yutraku maka ta' ètèngghâl kulluhu ponapa sakabbhiyânna ma. Wa qala bân adhâbu an-Nabi pasèra Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man dhinèng pasèra orèng, amila panèka lamun alako pasèra man, amila panèka lamun alako pasèra man, bima kalabân parkara, bima kalabân parkara, sila nemma. Alima sè ngartè pasèra man, warrasa maka, alima sè ngartè pasèra man, warrasa maka aparèng warisan. Warrasa maka parèng warisan hu dâ' ka man, Allahu pasèra Ghustè Allah Ta'ala, ala maha luhur pasèra Ghustè Allah, aparèng warisan ilma dâ' ka ilmu, ilma ma dâ' ka ilmuna parkara, ilma ma dâ' ka ilmuna parkara, sila nemma lam yu'lam, lam ya'lam sè ta' ngartè pasèra man. Lam ya'lam sè ta' ngartè pasèra man. Wis. Wa la ya'ridu al-muta'allimu 'anil ilmi wa ta'allum. Seorang santri ta' ollè berpaling dari ajar bân ta' ollè berpaling dari ilmu. Jadi santrè nèka wajib ajar ilmu. Ta' ollè ka'-sengka'an. Paham, kan? Paham terus? Ta' ollè berpaling dari ilmu. Ta' ollè ta' sakola, ta' ollè ta' ngajhi. Paham, ya? Idza lam yu'athir fi qalbihi, idza lam yu'athir fi qalbihi syai'un minal ilmi. Dhâddhi, santrè kèya mon ta' onèng ponapa, kodhuna ajhâr, kodhuna ngajhi. Fa innal ilma idza dakhala as-sam'a nafa'ahu yauman. Ilmu ketika maso' ka dâlem kopèng, suatu ketika pastè bâdâ manfaat. Paham? Paham, Sis? Ilmu jiyâ mon la maso' ka kopèng, maso' ka atè, suatu ketika pastè bâdâ manfaat. Paham, Bira? Wa kadza amila bima alima wa lam yatruku. Ketika la ilmu maso', maka tugas seorang santri adalah mengamalkan ilmunya. Bân ta' atinggal ilmu-ilmu sè èkaollè. Artèna ilmu nèka lako ta' dikhianati. Dikhianati dâremma? Nyarè ilmu, paham ilmu, tapè ta' èkalako. Nèka nyamana khianat ilmu. Kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, kadhi napa dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ma la yutraku kulluhu, la yutraku kulluhu." Ketika sampèyan ajhâr semua parkara nèka ta' bisa èkaollè, mon sakabbhiyânna ilmu ta' bisa èkaollè, maka jhâ' dinaghi kabbhi. Paham? Sampèyan sakètab nèka, sampèyan nèka sakètab nèka pas ta' paham, maka jhâ' tinggal kabbhi. Mè' pola bab sè terakhir ngartè engko'. Ajhâr terros la masa sampè' lagghu' terakhir. Jhâ' pola bâdâ sè ngartè. Mènga' nèka, paham? Minimal maksimal. Minimal, mau contoh, amain futsal sampèyan, amain futsal. Minimal mon ta' mennang, imbang. Nèka, minimal mon ta' mennang, imbang. Artèna, mon ta' bisa èkaollè kabbhi, maka jhâ' dinaghi kabbhi. Ya, apa engko' mangkèn la mondhuk, ta' kèra dhâddhi kèyaè. Dina la toro' mangkèn la ta' mondhuk. Nèka kan dinaghi kabbhi. Tojjhuna mondhuk nèka bânnè dhâddhi mangkaè, tapè untuk nyarè ridhâna Ghustè Allah lèbât ilmu. Dhâddhi, kèngèng, napa? Ka'idana, mon ta' bisa èkennèng kabbhi, jhâ' dinaghi kabbhi. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man amila bima alima warrathahullahu ta'ala ilma ma lam ya'lam." Kanjeng Nabi adhâbu, "Sapa-sapa orèng sè onèng sèttong ilmu, pas èkalako, maka bi' Ghustè Allah, orèng jâ bhâkal èberri' ilmu laèn sè ta' èkaonèngè." Paham? Dhâddhi, mon terro berkembang ilmu, ilmu sè èkaollè èkalako. Bi' Ghustè Allah dhâggi' èberri' pengetahuan laèn. Paham, Bira? Ajhâr tadâ', ajhâr tasniyah, kolaborasiaghi, praktekaghi. Dhâggi' muncul dhibi' ilmu, pengetahuan-pengetahuan sè laèn nèka bisa sampèyan. Sè penting bânnya' apraktek. Paham, Bira? Ayo, sudah paham? Yes. Husnus su'al, ya, hadza husnus su'al. Nèng ka'dinto ajellassaghi bagus pertanyaan. Bagus pertanyaan. Wa yuhsinu bân mabagus pasèra santrè su'alahu dâ' ka pertanyaanna santrè. Su'alahu dâ' ka pertanyaanna santrè. Fa inna husna su'al, fa inna husna su'al, karena saongghuna, anu nè paham. Nyaman. Siapa nama kamu? Hah? Alek, Alaika. Paham bahasa Madura? Sedikit. Paham, tapi nggak bisa apa? Nggak bisa bicara. Ya, wis. Fa inna husna su'ali, karena saongghuna bagus pertanyaan. Fa inna husna su'ali, karena saongghuna bagus pertanyaan, nisful ilmi, panèka saparona ilmu. Was su'alu, bân dhinèng pertanyaan, miftahu khazainil ilmi, panèka kuncina ghudhângnga ilmu. Was su'alu, dhinèng pertanyaan, miftahu khazainil ilmi, panèka kuncina ghudhângnga ilmu. Fa inna sudural ulama, karena saongghuna dhâdhâna ulama, karena saongghuna dhâdhâna ulama, khazainul ilmi, panèka ghudhângnga ilmu. Khazainul ilmi, panèka ghudhângnga ilmu. Fa yaftahu, maka mokka' pasèra santrè. Fa yaftahu, maka mokka' pasèra santrè, abwabaha, dâ' ka labângnga ilmu. Abwabaha, dâ' ka bânnya'-bânnya' labângnga ilmu. Ai, teggessa, afwahahum, dâ' ka mokka', afwahahum, dâ' ka bânnya'-bânnya' lèsanna ulama. Afwahahum, dâ' ka bânnya'-bânnya' lèsanna ulama, carana bissu'ali, kalabân pertanyaan, anhum, dâri ulama. Anhum, dâri ulama. Yes. Husnu su'al. Mangkèn judul husnu su'al. Pertanyaan yang berkualitas. Yes. Wa yuhsinu su'alahu, santrè nèka wajib hokomma pertanyaanna nèka kodhu berkualitas. Arapa? Fa inna husnas su'al nisful ilmi. Pertanyaan yang bagus nèka adalah saparona ilmu. Paham? Mon sampèyan atanya kalabân pertanyaan sè bagus, maka guru cepet paham dengan pertanyaan sampèyan, maka dengan itu juga sampèyan akan memperoleh separo ilmu. Was su'al miftahu khazainil ilmi. Yes. Was su'alu miftahu khazainil ilmi. Atanya nèka merupakan kunci dari gudang ilmu. Paham? Jadi, mon ta' paham, sampèyan atanya. Arapa? Pertanyaan itu adalah kunci. Kuncina gudang ilmu. Fa inna sudurul ulama khazainul ilmi, fa yaftahu abwabaha. Anapa mè' èkoca' pertanyaan adalah kunci gudang ilmu? Karena dhâdhâna ulama, dhâdhâna orèng-orèng sè andi' ilmu nèka è dhâlemma aèssè ilmu, aèssè bânnya' ilmu. Ulama itu dhâdhâna menjadi gudang ilmu. Maka dhâ' remma carana mon terro ulama ajhellassaghi ilmu? Èngghi sampèyan kodhu atanya. Kodhu andi' kuncin. Apa kuncina? Atanya. Ai afdhahahum bis-su'al anhu. Carana mon terro ulama nèka ajhellassaghi ilmu, kodhu bâdâ kuncina. Napa kuncina? Atanya. Paham? Jika tidak paham ilmu, entar ka orèng sè andi' ilmu, pas ngajhi. Paham? Alpin mon terro onèng maca Al-Qur'an, entar ka roma, jâgâi ustadz, pas buka Qur'anna, pas baca. Sala yang beccè' dhâggi'. Nèka èkoca', nèka dhâ' remma kho, pamanon matè katemmo kho, Ustaz. Iyâ, iyâ, jellassaghi. Lah, Alpin pon la mokka'. Andi' kunci Alpin. Apa kuncina? Atanya. Atanya. Jadi, intina pertanyaan itu adalah saparona ilmu. Ibu santrè, jhâ' ka-sengka atanya. Nyambi kunci, nyambi senjata, paham? Apa senjatana? Bolpen bân atanya. Paham? Al-ilmu fi shighari, ay hadha al-ilmu fi shighar. Jadi, ka'dinto jellassaghi ilmu. Ajhâr ilmu fi shighari è bâkto kènè'. Ajhâr ilmu fi shighari è bâkto kènè'. Wajib bân wajib alal muta'allim atas santrè. Wajib bân wajib alal muta'allim atas santrè, ponapa ayyata'allama kodhu ajhâr pasèra santrè. Ayyata'allama ponapa kodhu ajhâr pasèra santrè. Fi shigharihi è dâlem bâkto. Fi shigharihi è dâlem bâkto kènè'en santrè. È dâlem bâkto kènè'en santrè. Qoblal bulughi, è sabellunna, qoblal bulughi, è dâlem, è sabellunna bâlig. Au ba'dahu, atawa samarèna bâlig. Au ba'dahu, atawa samarèna bâlig. Fa fil hadis, maka panèka tetep è dâlem hadis, "Masalul ladzi yata'allamul fardha fi shigharihi kal washmi fis sakhrah." Masalul ladzi, dhinèng sapadâna santrè. Masalul ladzi, dhinèng sapadâna santrè. Silana ladzi yata'allamu, sè ajhâr pasèra santrè. Al-fardha, dâ' ka fardhu. Al-fardha, dâ' ka ilmu wajib. Al-fardha, dâ' ka ilmu wajib. Fi shigharihi, è bâkto kènè'en santrè. Fi shigharihi, è dâlem bâkto kènè'en santrè. Kal washmi, panèka akadhi ngokèr, panèka akadhi ngokèr fis sakhrati, è dâlem, è attas bâto. Fis sakhrati, è attas bâto. Ay naqsyi, tegghessa ngokèr. Ay naqsyi, tegghessa ngokèr alal hajari, attas bâto. An-naqsyi, ngokèr alal hajari, attas bâto. Kama qila, akadhi ollèna dhâbuwâghi ponapa dhâbu. Kama qila, akadhi ollèna dhâbuwâghi ponapa dhâbu, al-ilmu, dhinèng ilmu. Al-ilmu, dhinèng ajhâr ilmu. Al-ilmu, dhinèng ajhâr ilmu, fis shighari, è bâkto kènè'. Fis shighari, è bâkto kènè', kan naqsyi, panèka akadhi ngokèr. Kan naqsyi, akadhi ngokèr, alal hajari, attas bâto, kama marra, kama akadhi parkara, silana ma marra, sè ampon kalèbât ponapa ma. Wal ilmu, bân dhinèng ajhâr ilmu. Wal ilmu, bân dhinèng ajhâr ilmu, fil kibari, è bâkto rajâ. Fil kibari, è bâkto rajâ, kan naqsyi, panèka akadhi ngokèr, alal madari, attas tana ghâli. Alal madari, atas tana ghâli. Walladzi, dhinèng parkara. Walladzi, dhinèng èlmo. Walladzi, dhinèng santrè. Walladzi, bân dhinèng santrè, yata'allamu, sè ajhâr, masèra santrè, fil kibari, è bâkto rajâ, fil kibari, è bâkto rajâ, kalladzi, panèka akadhi santrè, yaktubu, sè nolès, yaktubu, sè nolès, masèra santrè, alal ma'i, atas aèng, alal ma'i, atas aèng, al-mutajammidi, sè ghâli, sè dhâddhi ès. Al-mutajammidi, sè dhâddhi ès ponapa aèng. Al-mutajammidi, sè dhâddhi ès ponapa aèng. Fa innahu, karana saongghuna tolèsan. Fa innahu, karana saongghuna tolèsan. Yazulu, panèka bhâkal èlang ponapa tolèsan. Sari'an, kalabân ceppet. Sari'an, kalabân ceppet. Illa man, kecuali orèng. Kecuali orèng sè lanaman yahdi, sè aparèng hidayah. Yahdi, sè aparèng hidayah, hidayah ka man, pasèra Allahu, Ghustè Allah Ta'ala. Fa innahu, karana saongghuna hidayah. Fa innahu, karana saongghuna hidayah, la mani'a, tadâ' orèng sè bisa nyegghâ panèka maujud. Tadâ' orèng sè bisa nyegghâ panèka maujud, li hidayatillahi, dâ' ka hidayah Ghustè Allah. Li hidayatillahi, dâ' ka hidayah Ghustè Allah. Wis. Mangkèn judulla ajhâr èlmo bâkto kènè'. Ajhâr èlmo bâkto kènè'. Wa yajibu 'alal muta'allimi an yata'allama fi shigharihi qablal bulughi aw ba'dahu. Wajib hokomma bagi seorang santrè ajhâr èlmo è bâkto kènè'èn, bhâghus marèna bâlig atabâ ghi' ta' bâlig. Paham? Maka, fafil hadisi, è dâlem sèttong hadis èsebbhuttaghi, "Matsalul ladzi yata'allamu al-fardha fi shigharihi kal washmi fi shakhrati." Orèng ajhâr èlmo, èlmo fardu, èlmo kawâjibhân, orèng ajhâr èlmo sè wajib è bâkto ghi' kènè'èn, padâna bân ngokèr è attas bâto. Kama qila, al-ilmu fi shighari kan naqsyi 'alal hajar, kama marra. Wal ilmu fil kibari kan naqsyi 'alal madar. Sedangkan orèng ajhâr èlmo è bâkto rajâna, atabâ ghi' ajhâr èlmo, nèka padâna bân ngokèr è attas tana ghâli. Walladzi yata'allamu fil kibar kalladzi yaktubu 'alal ma'i al-mutajammidi. Padâ jhughân orèng ajhâr è bâkto seppo, ajhâr jhing la rajâ, nèka padâna bân ngokèr di attas ès batu. Fa innahu yazulu sari'an illa man yahdihillahu ta'ala. Èlmo jiyâ, orèng bilâ alukis è attas ès bâto, maka ès bâtona bhâkal cair. Maka lukisanna bhâkal èlang. Padâ bân nèka, orèng ajhâr èlmo dhing la towa, nèka ceppet èlang. Mon ajhâr èlmo ghi' kènè' nyèl-onyèlè nga' nèka, malarat sè èlang. Arapa? Padâna bân ngokèr. Ngokèr è attas bâto. Dhâddhi mon orèng la towa ajhâr èlmo, padâna bân ngokèr è attas tana liat. Kèng kaojhâna èlang. Padâna bân ngokèr è attas ès bâto. Kèng kaaèngan èlang. Kaojhânan cair. Nah, nèka. Sesemangat apapun ajhâr èlmo la seppo nèka ceppet èlang. Mangkana gunakan waktu mulai bâgi kènè'èn. Dari kecil ini sampèyan harus ongghu-ongghu è dâlem nyarè èlmo. Fa innahu yazulu sari'an, ceppet èlang mon ajhâr èlmo dhing la towa. Kecuali orèng-orèng sè èberri' hidayah bi' Ghustè Allah. Anapa? Tadâ' orèng sè mampu, tadâ' orèng sè mampu nyegghâ hidayah Ghustè Allah. Paham? Yes, mangkana sampèyan kodhu usaha ajhâr èlmo bâgi kènè' bân mènta partolongan ka Ghustè Allah. Maksud mènta partolongan, è bâkto abhâjângnga adu'a, marè abhâjâng adu'a, kapan pun adu'a, sopajâ èlmona manfaat. Al-ilmu dhalatul mu'mini. Al-ilmu tènèng èlmo dhalatul muta'allimi. Al-ilmu tènèng èlmo dhalatul muta'allimi panèka, dhalla nèka makna tojjhuwân, berarti sè makna bhârâng èlang. Bâri' tojjhuwân kadhâng. Al-ilmu tènèng èlmo dhalatul muta'allimi panèka tojjhuwânna santrè. Dhalatul muta'allimi panèka tojjhuwânna santrè. Wajib bân wajib, ponapa ayyata'allama kodhu ajhâr. Ayyata'allama ponapa kodhu ajhâr pasèra santrè min kulli alimin dhâri sabbhân-sabbhân orèng alim. Min kulli alimin dhâri sabbhân-sabbhân orèng alim. Ajhâr shaghirin sè kènè' pasèra alim, shaghirin sè kènè' pasèra kullu alim, wa kabirin bân sè rajâ pasèra alim, wa ghaniyyin bân sè soghi pasèra alim, wa faqirin bân sè fakir pasèra alim. Wa la yastankifa bân ta' ollè gengsi. Wa la yastankifa bân ta' gengsi pasèra santrè. Wa la yastankifa bân ta' gengsi pasèra santrè. Min istifadatil ilmi, dhâri ngala' faidana èlmo. Dhâri ngala' faidana èlmo, ta' gengsi ngala' èlmo mimman dhâri orèng. Huwa sè dhinèng man, adna panèka lebbi rendha. Adna panèka lebbi rendha. Apa? Halan tèngkana. Halan tèngkana. Minhu dhâri lebbi kènè', lebbi rendha minhu dhâri santrè. Ai minal muta'allimi tegghessè dhâri santrè. Ana fa innal ilma karana saongghuna èlmo, dhalatul mu'mini panèka bhârâng èlang orèng mukmin. Fa innal ilma karana saongghuna èlmo dhalatul mu'mini panèka bhârâng èlang orèng mukmin. Akhadha ngala', akhadha ngala', dâ' ka dhalah. Dâ' ka dhalah, haitsu wajada, è dâlem kana nemmo pasèra mukmin. Dâ' ka dhalah. Wa aidan bân kalabân polè, wa aidan bân kalabân polè. Wa aidan bân kalabân polè. Wa aidan bân kalabân polè, al-ilmu dhinèng èlmo sababun najati panèka dhâddhi sabâb kasalameddhân. Panèka dhâddhi sabâb kasalameddhân min sabu'il jahli, dhâri ganasnya kebodohan. Min sabu'il jahli, dhâri ganasnya kebodohan. Wa man bân dhinèng pasèra orèng, thalaba sè nyarè pasèra man, mahraban dâ' ka tempat buru. Mahraban dâ' ka tempat buru, tempat buru min sabu'in, dhâri hèwan ghâlâk, min sabu'in dhâri hèwan ghâlâk, yuhliku sè bhâkal ngarosak. Yuhliku sè bhâkal ngarosak. Ponapa sabu', hu dâ' ka man, la yufarriq maka ta' misa pasèra man, la yufarriq maka ta' misa pasèra man, baina mursyidi syarifi, dhâri mursyid, baina mursyidin, dhâri mursyid, dhâri ghuru, asyarifi sè molja. Awil haqiri atau sè èna ilal mahrab. Awil haqiri atau sè èna. Ilal mahrabi, tempat buru, ilal mahrabi dâ' ka tempat buru. Ilal mahrabi ta' misa, ilal mahrabi sampè' dâpa' dâ' ka tempat buru. Wa kadzalika bân sapanèka jhughân wajib. Wa kadzalika bân sapanèka jhughân wajib, yajibu wajib. Yajibu wajib li thalibil mahrabi, è ka'dinto orèng sè nyarè jhâlân kalowar. Li thalibil mahrabi, è ka'dinto orèng sè nyarè jhâlân kalowar. È ka'dinto orèng sè nyarè jhâlân kalowar. An sabu'il jahli, dhâri ganasnya kebodohan. An sabu'il jahli, dhâri ganasnya kebodohan. Alla yufarriqa, ponapa kodhu ta' misa pasèra thalibul mahrab. Alla yufarriqa, ponapa kodhu ta' misa pasèra thalibul mahrab, bainahuma, è dâlem antarana mursyid au haqir. Bainahuma, è dâlem antarana al-mursyid al-haqir. Yes. Al-ilmu dhalatul muta'allim. Mangkèn judulla, ilmu itu adalah tujuan santri. Di ilmu nèka adalah tujuanna santrè. Ngen-angenna santrè, cita-citana santrè, terro ngaollè ilmu. ويجب أن يتعلم من كل عالم صغير وكبير وغني وفقير. Santrè kodhu nyarè èlmo setiap detik, setiap waktunya dari orèng alèm. Bagus orèng alèm nèka kènè', rajâ, soghi, fakir. Pokok andi' èlmo, pokok andi' èlmo, sampèyan wajib atanya, wajib ngajhi. Paham? ولا يستنكف من استفادة العلم ممن هو أدنى حالا منه. Jadi, seorang santri itu tidak boleh gengsi dalam mencari ilmu. Paham? Baik mencari ilmu kepada orang yang lebih rendah derajatnya, lebih miskin, atau lebih fakir. Ta' ollè gengsi sampèyan. Makè sampèyan lebih soghi, atanya. Makè lebih kènè', sampèyan kodhu atanya. Mon sampèyan terro onènga, kodhu atanya. Ta' ollè gengsi. فإن العلم ضالة المؤمن. Arapa mè' ta' ollè gengsi? Karena ilmu itu adalah bhârâng èlanga orèng mukmin. Ketika bhârâng èlang nèka, mon ètemmo è ro' jhâlân, mon nemmo è ro' jhâlân, maka kala bi' sampèyan. Paham? وأيضا polè, العلم سبب النجاة من سبوء الجهل. Ilmu itu adalah penolong dari keganasan kebodohan. Ilmu itu adalah penolong dari ganasnya kebodohan. ومن طلب مهرا من سبوء يهلكه لا يفرق بين المرشد الشريف أو الحقير إلى المهرة. Jadi orèng mon terro salamet dari ganasnya kebodohan, maka ta' ollè misaè, ta' ollè apèsa dari ghuru, dari ghuru-ghuru sè bisa noduwaghi jhâlân, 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 jhâlân kabhâghusân. Paham? Mon terro salamet, jhâ' kamoso ghuru. Pasemma' ka ghuruna. Pèkkèng ghuruna. Selalu ngajhi ka ghuruna. Selalu ajhâr ka ghuruna. Paham? Wis. Mon terro salamet, jhâ' ghâ'-pegghâ' apolong bân ghuru. وكذلك يجب لطالب المهرة عن سبوء الجهل ألا يفرق بينهما. Wis. الجد والمواظبة. الجد, dhinèng ka'dinto èjhellassaghi ongghu-ongghu. Ongghu-ongghu والمواظبة bân nettebbhi. والمواظبة bân nettebbhi. والمواظبة bân nettebbhi. ويجب bân wajib على المتعلم attas santrè. ويجب bân wajib على المتعلم attas santrè. Ponapa sè wajib? الجد ongghu-ongghu. الجد ongghu-ongghu والمواظبة bân nettebbhi. والملازمة bân teggessa nettebbhi. والملازمة teggessa nettebbhi لطلب العلم, karena untuk nyarè èlmo. Karena untuk nyarè èlmo. وإليه bân panèka tettep attas الجد. وإليه bân panèka tettep attas الجد الإشارة dhinèng isyarah. في قوله تعالى, è dhâlem dhâbuna Ghustè Allah Ta'ala, والذين جاهدوا. والذين dhinèng orèng bânnya'. Bilana الذي جاهدوا sè ongghu-ongghu pasèra الذين. جاهدوا sè ongghu-ongghu pasèra الذين. فينا dâ' ka kaulâ. فينا dâ' ka kaulâ لنهدين. Maka yaktèna ongghu-ongghu noduwaghi. لنهدين maka yaktèna ongghu-ongghu noduwaghi pasèra kaulâ. هم dâ' ka الذين noduwaghi سبلنا dâ' ka jhâlânna kaulâ. سبلنا dâ' ka jhâlânna kaulâ. وإن الله bân saongghuna Ghustè Allah. وإن الله bân saongghuna Ghustè Allah. لمع المحسنين panèka tettep è dhâlem sartana bânnya'-bânnya' orèng bhâghus. Panèka tettep è dhâlem sartana bânnya'-bânnya' orèng sè aghâbây bhâghus. كما قال, akadhi ollèna dhâbu النبي pasèra Kanjeng Nabi, من dhinèng pasèra orèng, طلب sè la panèka lamon nyarè pasèra من, nyarè شيئا dâ' ka sèttong-sèttong, وجد bân ongghu-ongghu pasèra من, وجد bân ongghu-ongghu pasèra من, وجد maka nemmo pasèra من. ومن bân dhinèng pasèra orèng, قرع sè ngètthok, nokthok. قرع panèka lamon ngètthok pasèra من, ngètthok, nokthok بابا dâ' ka labâng, بابا dâ' ka labâng, ولج bân nokthok ongghu. ولج bân nokthok ongghu pasèra من, ولج maka bhâkal maso'. ولج maka maso' pasèra من. قيل èdhâbuwaghi, بقدر سعيك Qila, èdhâbuwâghi ponapa dhâbu, "Bi qadri sa'yika," kalabân kadhâr usahana sampèyan. "Bi qadri sa'yika," kalabân kadhâr usahana sampèyan, tanala, tanalu. Ngaollè pasèra sampèyan. Tanalu, ngaollè pasèra sampèyan, ma dâ' ka parkara. Bilâ nama tatamanna sè, tatamanna sè bercita-cita pasèra sampèyan. Tamanna, tatamanna sè bercita-cita pasèra sampèyan. Fa innal ilma, karana saongghuna èlmo, kanzun, panèka arta sèmpenan. Kanzun panèka artana sèmpenan, la yuhassalu, la yuhassalu, sè ta' bisa èhasèllaghi ponapa kanzun. La yuhassalu, sè ta' bisa èhasèllaghi ponapa kanzun, illa bil masyaqqati, kecuali kalabân malarat. Illa bil masyaqqati, kecuali kalabân malarat. Fa inna man, karana saongghuna orèng. Fa inna man, karana saongghuna orèng, jilana man lam yasbir, sè ta' sabbhâr pasèra man. Sè ta' sabbhâr pasèra man ala masyaqqatil ilmi, atas malaradhâ nyarè èlmo. Atas malaradhâ nyarè èlmo, sa'atan è dâlem bâkto sakejjhâ'. Sa'atan è dâlem bâkto sakejjhâ'. Yabqa, maka tettep pasèra man. Yabqa, maka tettep pasèra man fi dzulumatil jahli, è dâlem bânnya'-bânnya' pettengnga kabudhuwân. Fi dzulumatil jahli, è dâlem bânnya'-bânnya' pettengnga kabudhuwân, abadan, è dâlem salanjhângnga. Abadan, è dâlem salanjhângnga. Wajibu bân wajib, wajibu bân wajib fi tahsilil ilmi, è dâlem ngasèllaghi èlmo. Fi tahsilil ilmi, è dâlem ngasèllaghi èlmo. Min sa'yin, dâri usaha, min sa'yin, dâri usaha salasatin sè tello'. Ropana al-muallimu. Ropana al-muallimu ghuru. Sèttong ghuru, wal muta'allimu bân santrè. Wal muta'allimu bân santrè, wal abi bân bapa'. Wal abi bân bapa', in kana lamun bâdâ pasèra bapa', hayyan panèka odi'. In kana lamun bâdâ pasèra bapa', hayyan panèka odi'. Wa idza fuqida, bân lamun èseppa'aghi. Wa idza bâdâ sèttong orèng, wa idza fuqida bân lamun idza panèka èseppa'aghi, wa idza pasèra sèttong orèng, fuqida maka èseppa'aghi al ilmu ponapa èlmo. Fuqida maka èseppa'aghi al ilmu ponapa èlmo. Al-jiddu wal muwadzabah. Ajelassaghi tentang ongghu-ongghu è dâlem nyarè èlmo. Ongghu-ongghu è dâlem belajar. Ongghu-ongghu è dâlem belajar. Wes. Wa yajibu 'alal muta'allimi al-jiddu wal muwadzabatu wal mulazamatu li talabil ilmi. Santrè nèka, morèd, hokomma wajib è bâkto nyarè èlmona, nèka kodhu ongghu-ongghu. Kodhu ongghu-ongghu. Wa ilaihi al-isyarah, bâdâ sèttong dhâbuna Ghustè Allah. Napa dhâbuna Ghustè Allah? "Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Sapa-sapa orèng, siapapun orangnya, ketika ongghu-ongghu, maka bi' Ghustè Allah bhâkal èberri' pètodhu. Paham? Orèng mon ongghu-ongghu è dâlem nyarè èlmo, maka bi' Ghustè Allah bhâkal èberri' pangataowan. Paham? Tapè syarat ongghu-ongghu. Mon ta' ongghu-ongghu, malarat. Paham? Wis. "Wa innallaha lama'al muhsinin." Ghustè Allah nèka selalu abhâreng orèng-orèng sè aghâbây kabhâghus. Mon orèng bhâghus, orèng selalu aghâbây kabhâghusân, mestè èsertai bi' Ghustè Allah. Mestè kabhâreng bi' Ghustè Allah. Mangkana mon orèng bhâghus, jhâ' dhâlim bi' sampèyan. Arapa? Bâlâdhâ rajâ. Arapa? Ghustè Allah sè ta' tarèma. Paham? Dhâddhi mon orèng bhâghus, Ghustè Allah sè ta' tarèma mon iyâ. Paham? Mon èco-koco orèng bhâghus nèka Ghustè Allah sè ta' tarèma. Paham? Yang namanya orang baik itu jangan dizalimi. Mesti kualat. Paham? Kama qala Nabiyyu. Sebagaimana dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Man talaba syai'an wajada, wajada." Ghustè Kanjeng Nabi nèka pernah adhâbu, orèng sè nyarè sèttong-sèttong dengan cara ongghu-ongghu, maka orèng nèka mestè ollè. "Wa man qara'a baban walajja, walajja." Sapa bhâi orèng sè noktok labâng dengan usaha noktok sè ongghuwân, maka pintu tersebut akan terbuka. Paham? Yes. Qila, èdhâbuwâghi ponapa dhâbu, "Bi qadri sa'yika tanalu ma tatamanna." Sesuatu itu, cè' nyender. Sesuatu itu akan diperoleh dengan kadar usahanya, sesuai usahanya. Fa innal ilma kanzun la yuhassalu illa bil masyaqqah. Ilmu itu bagaikan harta simpanan, tidak diperoleh kecuali dengan cara yang sulit. Sampè' nèka paham? Jadi, mon terro ollè ilmu, ilmu nèka berrâ'. Cara nyarè ngantok, ghi' ngantok, lesso, capè', ghi' abâdâ bensin. Enga' nèka orèng nyarè ilmu. Arapa? Karena itu, ilmu itu bagaikan kanzun, harta simpenan. Maka carana ollè nèka kodhu lesso, kodhu berrâ'. Fa inna man lam yasbir ala masyaqqatil ilmi sa'atan, tètèngghâl. Fa inna man lam yasbir ala masyaqqatil ilmi sa'atan yabqa fi dhulumatil jahli abadan. Orèng mon ta' endâ' lesso è bâkto nyarè ilmu, tidak mau capek sebentar saja, maka orang tersebut akan menanggung kebodohan selama hidupnya. Paham? Jadi, mon ta' ongghu-ongghu è bâkto ghi' kènè'è, dhing la towa sampè' bhâkal kasta. Bhâkal nangghungnga kabudhuwân sampè' matè. Paham? Jadi, jâ-kajâ, mumpung ghi' kènè', paksa nyarè ilmu, paksa makè lesso, paksa makè ngantok. Nah, karena momen ini sulit dicari. Mungkin sataon, 2 taon, ghulâ ghi' bisa ngajhâr. 3 taon, 4 taon, bisa. Belum tentu. Paham? Karena mumpung ghi' bâdâ sè ngajhârâ, ghi' bâdâ sè, mumpung ghi' ngodâ, sampèyan kodhu serius nyarè ilmu. Karena kesempatan nèka sulit untuk terulang kembali. Wis, wa yajibu fi tahsilil ilmi min sa'yin salasatin. Orèng nyarè ilmu nèka bâdâ tello' sè kodhu terpenuhi. Bâdâ tello' sè kodhu bâdâ. È dhâlem nyarè ilmu nèka sangona bâdâ tello'. Sèttong, bâdâ ghuruna, sè nomer duwâ' bâdâ santrèna, sè nomer tello' bâdâ bapa' èbhu'un. Mon tadâ' bapa' èbhu'un, embhâna. Jadi, tello' nèka padâ bagaikan bècca'. Bècca' nèka kan tello'. Bècca' nèka tello' anuna, bânna. Bân adâ', bân pèngghir, bân budi. Bân budi, bân kanan, bân kiri. Jadi, mon beddhul salajeng, sè kanan beddhul, maka ta' bhâkal ajhâlân bècca'. Beddhul sè budi, ta' bhâkal ajhâlân bècca'. Beddhul sè kiri, ta' bhâkal ajhâlân bècca'. Jadi, inti dalam pencarian ilmu, mon terro sukses, kodhu bâdâ tello'. Rèng towana semangat. Paham? Ghuruna semangat. Santrèna kodhu semangat. Ghuruna semangat, santrèna dem-deman ta' hasèl. Morèd semangat, ghuruna ta' semangat, rèng towana ta' semangat, ta' hasèl. Rèng towana semangat, ana'na semangat, ghuruna ta' semangat, ta' hasèl. Ghuruna semangat, morèd semangat, bapa' èbhu'un ta' siap abiaya, ta' semangat, ta' hasèl. Mangkana kodhu bâdâ tello' dalam pencarian ilmu. Kalau mau sukses, rèng towa kodhu semangat, ana' kodhu semangat, ghuruna kodhu semangat. Paham? Yes. Nèka tegghu bi' sampèyan. Maka, mon nyarè ilmu, rèng towana kodhu papasra, kodhu semangat, kodhu adu'aaghi, kodhu adhukung. Ghuruna kodhu semangat, kodhu usaha ongghu-ongghu untuk mangartè ana' didi'in. Terus ana' didi'in, morèdda kodhu semangat untuk ngasèllaghi ilmu. Jika salah satunya ini tidak terpenuhi, ta' hasèl ilmu. Paham, ya? Ikhtiyar waqtil hifdzi. Jadi, ka'dinto mèlè bâkto ngapallaghi. Mèlè bâkto ngapallaghi. Wajib bân wajib. Wajib bân wajib alal muta'allimi atas santrè muwadhabatud darsi ponapa netteppi ajhâr. Ponapa netteppi ajhâr. Wa tikraru bân ngolang-ngolang. Wa tikraru bân ngolang-ngolang fi awwalil laili è dhâlem awwalla malem. Fi awwalil laili è dhâlem awwalla malem. Wa akhirihi bân akhirra malem. Wa akhirihi bân akhirra malem. Fa innama karana saongghuna bâkto. Fa innama karana saongghuna bâkto. Sila nama bainal isya'aini è dhâlem bâktona, è dhâlem antarana maghrib bân isya. È antarana maghrib bân isya. Wa waqtas sahari bân bâkto sahur. Wa waqtas sahari bân bâkto sahur. Waqtun panèka bâkto mubarakun sè èberkadhi. Mubarakun sè èberkadhi. Qila, èdhâbuwâghi ponapa dhâbu, "Ya talibal ilmi, hi orèng sè nyarè èlmo. Ya talibal ilmi, hi orèng sè nyarè èlmo. Basyir, usaha'a pasèra sampèyan. Basyir, usaha'a pasèra sampèyan. Al-wara'a, dâ' ka wara'. Wa janib, bân ngajhâuwâna sampèyan, an-nauma, dâ' ka tèdung. Wa janib, bân ngajhâuwâna pasèra sampèyan, an-nauma, dâ' ka tèdung. Watruk, bân atèngghâla pasèra sampèyan. Watruk, bân atèngghâla pasèra sampèyan, asy-syab'a, dâ' ka kennyang. Asy-syab'a, dâ' ka kennyang. Wa dum, bân nettepna pasèra sampèyan. Wa dum, bân nettepna pasèra sampèyan, 'alad darsi, attas ajhâr. 'Alad darsi, attas ajhâr, la tufariq, jhâ' mèsa pasèra sampèyan. La tufariq, jhâ' mèsa pasèra sampèyan, hu, dâ' ka darsun." Anapa alasanna? Fa innal ilma, karana saongghuna èlmo. Fa innal ilma, karana saongghuna èlmo, bid darsi, panèka kalabân ajhâr. Bid darsi, panèka kalabân ajhâr. Qama, eksis. Qama, eksis. Qama, eksis ponapa èlmo, wartafa'a, bân berkembang ponapa èlmo. Wartafa'a, bân berkembang ponapa èlmo. Wis, mangkèn ajelassaghi bâktona nyarè èlmo. Bâktona ngapallaghi èlmo, bâktona ajâgâ èlmo. Wis. Wa yajibu, wis, mangkèn ajelassaghi tentang bâkto nyarè èlmo, ngapallaghi èlmo. Wa yajibu 'alal muta'allimi muwadhabatud darsi. Seorang santri nèka wajib istiqomah è dâlem ajhâr. Wa tikraru fi awwalil laili wa akhirih. Harus istiqomah ajhâr è awwal bâkto. Napa awwal bâkto? Maghrib bân Isya. Awwal malem nèka maghrib bân Isya. Akhir malem èngghi ka'dinto bâkto sahur. Paham? Jadi, seorang santri harus mengulang-ulang pelajaran è awwal malem bân akhir malem. Anapa? Fa inna ma bainal isya'ain wa waqtas sahar waqtun mubarakun. Jadi, bâkto mubarak nèka dâri maghrib sampè' Isya. Nèka bâkto berarti mon èangghuy untuk ajhâr nèka cè' barokahna. Paham? Èangghuy bâkto èangghuy ngajhi nèka cè' barokahna. Paham? Maka cè' bânnya'na berkadhâ. Insyaallah bânnya' manfaat mon ajhâr bâkto lobâr maghrib sampè' Isya. Polè bâkto sè berkadhi nèka bâkto sahur. Bâkto sahur nèka dâri kol 2, 3, 4 sampè' sobbhu. Paham? Nèka bâkto sè sanget berkat. Makana diusahakan mon ngapallaghi, ngapallaghi lobâr maghrib sampè' Isya atabâ lobâr sahur. Ajhâr padâ jhughân nèka. Bâkto sahur ajhâr, lobâr maghrib Isya ajhâr. Paham? Jhâ' ongghuy en-maènan HP, pafokus ajhâr. Pafokus napa? Minimal umpama sabulân ta' bisa neggu' kitab sakalè, minimal du kalè, tello kalè, jhâ' tinggal pokok. Mon ta' èkaollè kabbhi, maka jhâ' tinggal kabbhi. Itu buwâghi. Ya talibal ilmi basyiril wara'a, janibin nauma watrukis syab'a, dum 'alad darsi la tufariqhu, fa innal ilma bid darsi qama wartafa'a. Ya talibal ilmi, bâdâ sèttong syi'ran nèka. He, orèng sè nyarè èlmo, basyir al-wara'a, berusaha sampèyan untuk selalu wara'. Napa wara' nèka? Wara' nèka adalah usaha untuk ngajhâuwi bhârâng-bhârâng haram. Wa janibin nauma. He, orèng sè nyarè èlmo, sè nya'-bânnya' tèdung. Watrukas syab'a, jhâ' nyang-kennyang. Asarèn kala' saparlona, adhâ'âr kala' saparlona. Santrè nèka ta' ollè bânnya' tèdung. Santrè nèka ta' ollè kennyang. Arapa? Mon la kennyang, maka sè bâdâ ngantok. Mon la ngantok, pas tèdung. Ghi' la tèdung, sè laèn ollè èlmo, sampèyan ollè bilâ. Wis. Wa dum 'alad darsi la tufariqhu. Sampèyan kodhu istiqomah ngajhâr. Ta' ollè ghâ'-pegghâ' samangkèn sakola, lagghu ta' sakola, samangkèn sakola, lagghu ta' sakola. Sènga' nèka. Fa innal ilma bid darsi qama wartafa'a. Arapa? Karena èlmo jiyâ bisa tetep bân bisa langgeng dengan cara ajhâr. Bisa berkembang dengan cara ajhâr. Wis. Al-himmatu al-aliyatu. Dhâddhi ka'dinto èjhellassaghi cita-cita al-aliyatu sè tèngghi. Al-himmatu cita-cita, al-aliyatu sè tèngghi. Yes. Wa yajibu bân wajib alal muta'allimi atas santrè. Wa yajibu bân wajib alal muta'allimi atas santrè, al-himmatu ponapa cita-cita, al-aliyatu sè tèngghi ponapa himmah. Al-aliyatu sè tèngghi ponapa himmah. Fil ilmi, è dâlem èlmo, wa ghairihi bân salaènna èlmo. Fil ilmi, è dâlem èlmo, wa ghairihi bân salaènna èlmo. Fa innal mar'a karana saongghuna orèng, fa innal mar'a karana saongghuna sèttong orèng, yatiru, yatiru panèka ngabbher. Yatiru bhâkal ngabbher pasèra man, pasèra mar'un, bihimmatihi kalabân cita-citana al-mar'un. Bihimmatihi kalabân cita-citana al-mar'un. Kattairi akadhi mano', kattairi akadhi mano', yatiru sè ngabbher ponapa mano', yatiru sè ngabbher ponapa mano', bijanahaihi kalabân bâng-bâng duwâ'ân mano'. Bijanahaihi kalabân bâng-bâng duwâ'ân mano'. Wa qila bân èdhâbuwâghi ponapa dhâbu, ala qadri ahlil azmi. Ala qadri ahlil azmi, atas kadhârrâ tèkadhâ cita-cita, tèkadhâ cita-cita ta'ti tekka. Ta'ti tekka al-azaimu ponapa cita-cita. Ta'ti tercapai al-azaimu ponapa cita-cita. Wa ta'ti bân tercapai. Wa ta'ti bân tercapai ala qadril kirami atas kadhârrâ cita-cita molja, atas kadhârrâ cita-cita molja. Al-makarimu ponapa kamolja'an. Al-makarimu ponapa kamolja'an. Wa amma idza kana madhâ' nalèkana bâdâ. Lahu è ka'andi' man. Lahu è ka'andi' santrè. Himmatun ponapa cita-cita, himmatun ponapa cita-cita, wa lam yakun bân tadâ'. Jiddun ponapa cita-cita, jiddun ponapa ongghuwân, jiddun ponapa ongghuwân. Au kana atawa bâdâ, au kana atawa bâdâ lahu è ka'andi' santrè, lahu è ka'andi' santrè jiddun ponapa ongghuwân, jiddun ponapa ongghuwân. Wa lam takun bân tadâ', pasèra, wa lam takun bân tadâ' lahu è ka'andi' santrè, lahu panèka tettep è ka'andi' santrè, himmatun ponapa cita-cita, aliyatun sè tèngghi. Aliyatun sè tèngghi. Fala yahsulu maka ta' hasèl pasèra santrè. Fala yahsulu maka ta' hasèl pasèra santrè. Lahu è ka'andi' santrè. Min ilmin dâri èlmo. Bânnè-bânnè. Fa'il budi. Fala yahsulu maka ta' hasèl. Lahu è ka'andi' santrè. Lahu è ka'andi' santrè. Min ilmin dâri èlmo. Illa qalilun kecuali ponapa sakonè'. Illa qalilun kecuali ponapa sakonè'. Wis, mangkèn abahas al-himmatul aliyah, cita-cita sè tèngghi. Nah, ini ada. Wa yajibu 'alal muta'allimi al-himmatu al-aliyatu fil ilmi wa ghairihi. Seseorang itu, santrè nèka harus andi' cita-cita sè tèngghi. Orèng odi' nèka harus andi' cita-cita sè tèngghi. Anapa mè' harus andi' cita-cita tèngghi? Fa innal mar'a yatiru bihimmatihi. Orèng nèka bhâkal ngabbher dengan cita-citanya. Orang itu akan terbang dengan cita-citanya. Sebagaimana terbangnya burung dengan menggunakan sayapnya. Paham? Si orèng nèka bhâkal ngabbher kalabân cita-citanya. Dârâ, Ma'? Wis, orèng nèka kodhu andi' cita-cita tèngghi. Bercita-citalah setinggi langit, karena mon ghâggâr, ghâggâr ka arè, atau mon ta' ghâggâr ka arè, ghâggâr ka bintang. Mon ta' ka bintang, ka bulân. Paham? Wis, pokokna kodhu cita-cita rajâ sampèyan. Cita-cita kodhu dhâddhi ulama, minimal mon ta' dhâddhi ulama sampèyan dhâddhi santrè. Paham? Kodhu dhâddhi TNI, minimal mon ta' dhâddhi TNI, dhâddhi polisi. Paham? Ya, nèka. Maka cita-cita itu harus tèngghi. Jhâ' ngala' rendah sekali sampèyan. Paham? Cita-cita ingin jadi apa? Ingin menjadi pemulung. Lah, belum tak lewat. Enggak, tak seru sekali cita-cita. Jadi pemulung. Apa? Cita-cita kamu ingin menjadi pencari cicak. Kan nyarè-nyarè cicak. Aja jadi cita-cita remeh. Cita-cita itu harus mulia, harus tinggi. Paham? Yes. Arep mano' nèka ngabbher bisa tèngghi ngangghuy sayapnya. Paham? Yes. Padâ orèng nèka bhâkal ngabbher ka tempat sè tèngghi ngangghuy cita-cita, ngangghuy ngen-angen sè tèngghi. Paham? على قدر أهل العزم تأتي العزائم. Cita-cita itu akan tercapai sesuai dengan cita-citanya. Paham? وتأتي قدر الكرام المكارم. Sedangkan kemuliaan itu nèka akan terjadi berkali-kali dengan kadar cita-cita terro kemuliaan. Paham? Mon sampèyan terro dhâddhi orèng molja, kok cita-cita kok tèngghi ghâllu. Paham? Sebelum jadi orang kaya, pakaya dulu hati sampean. Sebelum menjadi orang besar, besarkan dulu hatinya. Paham? Sebelum dhâddhi orèng soghi, mental la ghâllu dhâddhi orèng soghi. Sebelum dhâddhi orèng alim, mental la paling dhâddhi mental orèng soghi. Dhâddhi orèng alim ghâllu. Sebelum dhâddhi orèng alim, mental apa alim ghâllu. Dhâddhi orèng alim ghâllu. Yes. أما إذا كان له همة ولم يكن له جد أو كان له جد ولم تكن له همة عالية فلا يحصل له من علم إلا قليل. Bâdâ orèng nèka cita-cita tèngghi, tapè usahana tadâ'. Atau sabhâligghâ, usahana rajâ, tapè cita-citana sakonè'. Maka orèng sè nga' nèka dua-duanya ta' ngaollè èlmo kecuali sakonè'. Wis, mangkana cita-cita bân usaha nèka kodhu abhâreng. Paham? Atau usaha bân cita-cita nèka kodhu abhâreng. Ta' ollè bâdâ sè ngandhâr salajâna. Mon terro èkaollè, ya, mon terro sukses, cita-cita bân usaha nèka kodhu abhâreng. Paham? Sampèyan, Farhan, umpama, terro entara ka Sombher. Maka usahana dârâmma? Terro ka Sombher. Maka kodhu bâdâ nyarè sepeda sampèyan. Mon ta' bisa sepeda, ajhâ' minimal dâpa'. Dhâddhi, cita-cita bân usaha abhâreng. Maka nèka bhâkal hasèl mendingan ya. Sampai ini paham? Jadi cita-cita dan usaha itu harus bersamaan. Yes. التقوى، أي هذا التقوى في طلب العلم, ini enggak ada, enggak jelas lagi. Takwa. تقوى في طلب العلم, è dâlem nyarè èlmo. تقوى في طلب العلم, è dâlem nyarè èlmo. Yes. ويجب bân wajib على المتعلم atas santrè. الصلاح ponapa mabhâghus, والتقوى. الصلاح ponapa dhâddhi orèng bhâghus, والتقوى bân dhâddhi orèng takwa. الصلاح ponapa dhâddhi orèng bhâghus, والتقوى bân orèng takwa. فإن العلم karana saongghuna èlmo, لا يحصل panèka ta' bisa èhasèllaghi. لا يحصل panèka ta' bisa èhasèllaghi ponapa èlmo, إلا بها kecuali kalabân solah والتقوى. إلا بها kecuali kalabân solah والتقوى. فإن العلم karana saongghuna èlmo, الحاصل sè hasèl ponapa èlmo. الحاصل sè hasèl ponapa èlmo, بالفسق kalabân sèpat fasèk, والفجور bân ceroboh. والفجور bân ceroboh. لا ينفع panèka ta' aberri' manfaat ponapa èlmo. Panèka ta' aberri' manfaat ponapa èlmo, صاحبه dâ' ka sè andi' èlmo. صاحبه dâ' ka sè andi' èlmo. ولا يخلص bân ta' bisa nyalamettaghi ponapa èlmo, hu dâ' ka صاحب العلم. ولا يخلص bân ta' bisa nyalamettaghi ponapa èlmo, hu dâ' ka صاحب العلم. Ta' bisa nyalamettaghi من ظلمات الجهل dâri kapettang, dâri pettang kabudhuwân. من ظلمات الجهل dâri pettang kabudhuwân. بل bâli يجب wajib. بل bâli يجب wajib عليه atas صاحب العلم. أن يعمل ponapa kodhu ngamallaghi. أن يعمل ponapa kodhu ngalakonè. Pasèra صاحب العلم بما kalabân èlmo, بما kalabân èlmo علم sè ngamal pasèra صاحب العلم. فإن الطالب karana saongghuna santrè. فإن الطالب karana saongghuna santrè, sè anyama santrè, من panèka orèng. من panèka orèng الذي sè, silan الذي إذا ازداد, è dâlem nalèkana atamba. È dâlem nalèkana atamba. علمه ponapa èlmona santrè. علمه ponapa èlmona santrè. ازداد maka atamba. ازداد maka atamba. تقواه ponapa takwana santrè. تقواه ponapa takwana santrè. حتى يكون saèngghâ bâdâ. Saèngghâ bâdâ pasèra santrè. Fid daraini, dâlem dhunnya akhèrat. Fid daraini, dâlem dhunnya akhèrat. Minal faizina, panèka tettep dâri orèng sè ontong. Panèka tettep bânnya'-bânnya', panèka tettep dâri bânnya'-bânnya' orèng sè ontong. Wis. Mangkèn abahas tentang takwa. È bâkto dhâddhi santrè, kodhu dhâddhi santrè sè takwa dâ' ka Ghustè Allah. È bâkto dhâddhi santrè, kodhu dhâddhi orèng bagus. Wa yajibu 'alal muta'allimi as-shalahu taqwa. Hokomma bagi santrè, ketika bâkto nyantrèna, kodhu dhâddhi orèng bagus, kodhu takwa dâ' ka Ghustè Allah. Arapa? Fa innal ilma la yuhassalu illa biha. Èlmo nèka ta' bisa èkaollè kecuali pertama syaratnya kodhu dhâddhi orèng bagus. Sè nomer dua, kodhu takwa dâ' ka Ghustè Allah. Fa innal ilma al-hasila bil fisqi wal fujuri la yanfa'u sahibahu wa la yukhlisuhu min dhulumatil jahli. Wis. Èlmo nèka, èlmo sè èhasèllaghi lèbât jalur kafasikan, maka èlmona ta' bisa aberri' manfaat. Sampèyan santrè umpama, nyarè èlmo, tapè sampèyan lako bermaksiat ka Ghustè Allah. Lako ngèco', ghi' nyantrè lako ngèco', lako ajhâlingan rèng binè', lako ajhâlingan rèng lakè'. Maka èlmo sè maso' ka dâlem otegghâ, sè maso' ka dâlem atèna nèka ta' bisa aberri' manfaat. Arapa? Ghi' bâdâ sifat fasik bân sifat ceroboh. Paham? Dhâddhi, mon dhâddhi santrè, pabhâghus kaadâ', pas patakwa ka Ghustè Allah, mon terro manfaat èlmona. Paham? Dhâddhi, èlmo sè èhasèllaghi lèbât kafasikan, lèbât jalur korupsi, lèbât jalur ngèco', lèbât jalur maksiat, nèka èlmona ta' bisa aberri' manfaat, ta' bisa nerrangè ka atè. Ta' bisa maèlang kabudhuwân. Bal yajibu alaihi an ya'mala bima alima. Polè, santrè nèka ketika ollè èlmo, wajib ngamallaghi èlmona. Arapa? Fa inna thaliba, karena sè èkoca' santrè èngghi ka'dinto orèng sè ketika atamba èlmona, maka atamba takwa. Paham? Sajjhân atamba èlmo, maka sajjhân takwa dâ' ka Ghustè Allah. Bânnè sajjhân atamba èlmo, sajjhân bokro ka Ghustè Allah. Mangkana ketika nyarè èlmo, sampèyan kodhu adu'a dâ' Ghustè Allah sopajâ èlmona èpamanfaat, èpabarokah. Man izdada ilmuhu izdada taqwa. Orèng ketika atamba èlmona, kodhu atamba taqwana. Paham? Mangko kodhu adu'a, kodhu mènta pertolongan dâ' ka Ghustè Allah. Hatta yakuna fid darain minal faizin, saèngghâ ketika andi' èlmo, takwa, dhâddhi orèng bhâghus, nèka dhâddhi orèng ontong dhunnya akhèrat. Syukru ala ni'mati Allah Ta'ala. Al-Fatihah.